Bapak Teungku Haji Muhammad Fadil Rahmi. Jangan mengeluh, lebih baik menangani. Jangan menyerang, lebih baik membantu memperbaiki. Uroe nyoe meunoe. Ketimbang tapeusalah gob, leubeh gét tapeugah salah droe. Ketimbang tapareksa salah gob, tapareksa tapatéh salah droe teumantong. Ketimbang geutanyoe tameungeuluh ateueh gob, ateueh sikap-sikap ureuëng laén, leubeh gét tameungeuluh ateueh sikap droe teumantong. Ha, sabab meuseu tapeugah gob seumeungeut, leubeh gét tameungeuluh droe teuh lôn pakon ngeut. Sehingga ngeut gob. Meunyoe tanyoe droe teuh hana ngeut, pane peungeut lé gob. Jadi peugadôh ngeut droe mantong, insya Allah han peungeut lé gob.